Tagi d tamurt-iw. Tagi d taddart-iw. Après, zewǧeɣ ɣer Tizi Tezwart. Hada, taddart-iw d taddart icuban Tunes. Zzuɛama. Taddart-nni d zzaɛim. Ad cekkreɣ akk arrac-nneɣ iqeddcen akk leqdic-agi. I zzaɛim, zzuɛama. Hada. Lakin isefra d-tiniḍ? Ha? Tesɛiḍ isefra? Sɛiɣ. Acu yusa-d ukazyu? Ferɣ, ferɣ, ferɣ. Ini-as i aqeddac ukamyun, a wlidi, qɛed-iyi lqecc. Ata wul-iw yettferfir, am ufrux zdaxel n lɛecc. Iɣaḍen d tin i yi-d-iǧǧan, aql-aneɣ netweḥḥec. Ini-as ufiɣ-as ddwa ɛeryan ad rseɣ ticelwaqin. Ufiɣ-as ddwa i laẓ ad sɛiɣ tiɛerḍiyin. Ur s-ufiɣ ddwa i tin i yi-d-iǧǧan, mi ttḥerriden ad tt-awin. Teḍra-yi d yayetma, am tferruǧt teǧǧa yemma-s. Ma ikemmel abrid iɛreq-as, ma yeqqim tezza tasa-s. Inu, lǧerḥ. Ṛebbiɣ taferruǧt tukyist, d timcebbeḥt n lkis, ferḥeɣ am ddent ɛucer. Ata mi d-iwweḍ nnfeɛ-is, ikkes-itt lɛebd-is, a yemma amek ad neṣber. Ukan i kem-ihdi Ṛebbi, ad tecfuḍ i zik-nni, llebsa-nem d tifawtin, tekkiḍ ɛamayen deg uqerwi, yiwwas i kem-id-iwala, tebɣiḍ ad taliḍ s igenni. Ṛebbi yeɛfan ɣef imudaɣ, uɣalen akk d livila. Ṛebbi yeɛfan ɣef temẓin, ugar tesmid leɣla. Ṛebbi yeɛfan ɣef tulawin, tura newwi-d lḥuriya. Tura nesɛa lḥeqq. Waqi zik. Xas ur t-id-tewwiḍ ad tewteḍ. Zzwaǧ-agi yettfellis wi kkaten burxis, taggara n wass ad yendem. Ur tessirid ifassen-is, ur ẓid lqewt-is, ur d-terri tiṭ di medden. Win tt-yesɛan deg uxxam-is, rẓen ifadden-is, ur itett ur ixeddem. Qasi ad imeḥda, aha ya hamɣit. Qala wla yazda, ay aɣnagni. Sidi Mḥemmed Ufa, qayel Qasem, tawwurt tqufla, qayel Ccafiɛ, qad nanu tizi, qayel Lexmis, ṣuni maɛzuzna, ay tasaya. Arriɣ, arriɣ, qayed yiɣil, qufiɣ lmeṣfa, ay ḥyarɣ-yaɣ. Qenniɣ wi tedya, qaya ṣṣerɣen, di ttajdiwt akked ay ccerfa-yaɣ. Qarabi kamla, qaya ɣer lferḥ, ḥerzi maɛzuzna, qayi tasaya. Merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ n At Zɛim. Ad ig Ṛebbi kul aseggas ad d-tasem s lehna, s ṣṣeḥḥa. Ad iseqqɛed Ṛebbi akk arrac-agi, yettdukkel lxawa-nsen, nxeddem timeɣriwin kul aseggas xir n tigad-a. Nekkni Ṛebbi ad ɣ-ttafem kul aseggas nettmettat. Mugreɣ-d aqcic d amecṭuḥ, d leɛqel-iw iruḥ, mi nnan-d amjahed-nni ula. Ad yili Ṛebbi d yemma-s i isellem fell-as, mi s-yenna qqim beslama. A yemma, ad dduɣ d watmaten-iw, ad ǧǧeɣ axxam-iw, tḥerṣ-aneɣ-d Fransa. D aṛumi i iḥekmen fell-aɣ, bezzaf iḥqer-aɣ, iǧeɛɛel ur s-nezmir ara. Ad kkren warraw n yemma-s, ad refden leḥlu-s, ad nenfi si tmurt-nneɣ. Ass n ttlata taṣebḥit mi teḍra twaɣit i taxuxt ikker uɣebbar. Mi d-zwar Lekrim Belqasem am yiṭij mi d-inqer. Mi d-terna terbaɛt-ines ccufa iguẓan ttmer. Mi d-terna legrup-ines lmatrayus tɛemmer. Nɣan sin lxubat akk, yiwen iwzen aqenṭar. Mi slan lǧiran-nsen, slen seksu d imnewwar. Mi yesla lqebṭan-nsen, ɣef lkersi i yeḥdiqar. Siɣartemt a tilawin, iṭij nqeɛɛed si Maṣer. Anis adfel yekkat yettṣubbu s leɣmam yettbariqen. Mi tewwet lɣedra ar ṣṣḥur, truḥ tmurt d ixnaqen. Ad nekni s yimeqqranen nesṭebṭub i tewwura, ur d-inṭiq seg-sen yiwen. Ur fkin arraw-nsen, ur fkin idrimen aṭas. Nihni gganen di lemṭaraḥ, nekni di ḥizar semmeḍ. Nihni ad ssen di lmakul, nekni di teẓgi n lluz. Wi d-ɛna ad teffeɣ ccetwa, ad nader ar lewḍa, d ameḥzun yertaḥ, di ssaɛa ad yermerem. Keččini a Ɛli Lḥaǧ Rabaḥ, ay aggur mi d-itɛala. Mi k-ḥemmlen yit uzaɣar, ma ur txedmeḍ ara lɣelba. Mi k-wwin ɣer Larebɛa, cidden-ak ifassen ar deffir, kksen-ak ula d ssaɛa. Baba-k ɛzizen ay yettru, ma d yemma-k tuɣ tiẓegwa. Mugren-tt-id lmuǧahdin, Ṛebbi ad kem-iṣebber a yemma. Ma d Ɛli Lḥaǧ i tebɣiḍ, netta yemmut d wis 100. Ini-aneɣ-d kan acu la txeddmeḍ akka? La ssewwayeɣ aɣrum bibras. Aɣrum bibras? Ini-aneɣ-d kan amek i t-tettheggim? Tekkseḍ bibras, ad ternuḍ ameẓẓuɣ, nneɛneɛ, zzeɛter, ad t-tessewweḍ, ad s-txedmeḍ awren, zzit, ad teɛreḍ ad yeww. Beɛd wukud i tessexlaḍem tura wagi, neɣ tettent kan weḥd-s? Tettent weḥd-s akked zzit uzemmur. D aya kan? Ayagi kan. Ttawint uzemmur. Ma d leqḍen ad Ad leqḍen ad ččen. Voilà, yesserway waki, yesserway. Yesserway, yesserway zzit uzemmur. Wagi d dduḥ. Nettɛelliq-it akka. Ma nesɛa Rebbi akkagi, nesrus-it daxel ad izhu. Ad neǧǧ win ad t-yetthuzzu, ad nruḥ ad nexdem ccɣel di lexla. Ɛni nqec, neẓẓu, ma d lweqt uzemmur, ad nelqeḍ azemmur. Arami yettru-d mi d-yekker, ad ɣ-d-siwel, ad as-nessuṭṭeḍ mi tenna, ma yeṭṭeḍ ɛni nuɣal ar lexla. Arama d tameddit ma d-nnejmaɛ. Xaṭi, mačči d aya, ma ifaṭ ur tḥesseb-yan. Llan wigad i ten-yessexdamen. Wigad i yessexdamen dduḥ. Xir tkerbas-agi ttaɣen akka tura akk wagi. Ha? Ana ɣlayit. Nekni zik d wagi. Ad t-id-kksen si lexla, ad xedmen, ad iɛelleq, ad tṣadqeḍ mi akken ad yili ar daxel, ad izhu. Ay d-qqareɣ. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ad senduyeɣ iɣi. Ad kkseɣ tawaract n wudi. I warrac ad ččen. Ur ssineɣ ara taɣṭict. Nduɣ, nduɣ, ay iɣi, tawaract n wudi, ma tekrukul, ma tendu, yeǧǧa-tt yelli tegluda, ṣṣeḥḥa u cwubegga. Iselmek, ṣṣeḥḥa-k, ciṭṭaḥ kan. Merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Aql-iyi ad tt-lmeɣ, nekk tulma-agi ufiɣ-tt-id ar yemma. D yemma i tt-isḥefḍen. Zik-nni ma mačči s taduṭ-agi, zik i ɛacen akk lɣaci. Zik ulac ad d-taɣeḍ tafarsaddit, neɣ ad d-taɣeḍ akk si ssuq, ulac zik ssuq-agi. Zik ula d iqerdun-agi s wass ssekkrafet tilawin, zik kullec s taduṭ-agi, kullec si taduṭ, ama ad tgareḍ imi-k, ama d tabernust, d abernus, d tinna d tajellabt, d arraw, d abernus umeqqran. Kullec si taduṭ-agi seg uxerfi. Ad d-tawiḍ ixerfiyen ad tkesbeḍ deg uxxam. Après ad tqerrceḍ. Mi tqerrceḍ imir-nni, ad s-tawiḍ, ad s-tḥemmeḍ, ad teḥmuḍ aman, Ad s-tgeḍ ṣṣabun, ad s-ternuḍ iɣiɣden, bac ad teffeɣ, bac ad s-tekkes tɣessalt-nni. Ad s-taweḍ zik ay iɣẓer, tani newjed waman deg yexxamen, ma zik deg iɣẓer i tettured. Ad tessirdeḍ deg iɣẓer, mi d-teḥḍer iman-i, ma la daɣen ad taweḍ tin yiwet kečč ad tettqessireḍ, sufella n teblaḍt, tin ak-tt-ifessun ad tt-tefsu. Ad tt-tezzmeḍ akka, ad tt-id-tawiḍ iman-i ar uxxam, ad tt-tɛelqeḍ di lḥila, di tfunart, neɣ di lḥaǧa akkagi ixfifen, bac ad quddɛen waman-nni. Azekka-yin, aslazekka-yin, ad d-tekkseḍ imezwi, neqqar-as imezwi, ad tt-tezwiḍ. Mi tt-tezwiḍ imir-nni, ad tt-tfesserḍ akk akkagi, ad tekkaw. Mi tekkaw imiren, ad tesɛeddiḍ deg yimceḍ. Neqqar-as imceḍ, ad tesɛeddiḍ daɣen qbel deg yimceḍ. Seg yimceḍ-nni daɣen, ad tt-tefsuḍ. Ad tefruḍ tin yelhan imiren, ad tefruḍ tin yelhan ubernus, tin nniḍen i warraw. Ad tefsuḍ tin ay ifessun, ad tefsu tin ay yesqerdcen. Mi deg uxxam iɛeggalen ad temɛawanem. Tin ay yesqerdcen ad tesqerdec, tin ay ifessun ad tefsu. Tin yelhan, ad tt-tgeḍ d arraw, ad ɣummen warrac, yerna zik mačči d iṭuṭaḥen akka. Zik, ɣef tikkelt akk i neggan, akk d imeqqranen, 10 iɣallen. Tesɛa ad ẓḍen, wis 10 atan ad yegzem fell-as. Ad ternuḍ ad tgerḍ daɣen d abernus, ak qqareɣ d tabernus i uqerru, kullec deg-s. Ata. Di Surya-agi xeddment akka tilawin taɛan zik, tura ad nettaɣ ṣṣuf, ad nxeddmet. Zik xaṭi. Ula d arraw-agi zik, tagi taɣummu-agi zik ad tt-id-taɣeḍ si ssuq. Ad tt-id-taɣeḍ si ssuq mi tt-nellem akka. Après ad d-naɣ ssebɣa-nni, ad terreḍ abidun, ad ḥmun waman, ad tessurgeḍ ssebɣa-nni, ad teggareḍ iman-nni, nni, urman-nni. Ad tɛellqeḍ, ad teṭṭfeḍ ciṭ n lxiḍ, ad tɛellqeḍ. Mi kkawen, ad d-tawiḍ iman tilawin ad k-gren. Ad d-tawiḍ tlata tilawin rebɛa, mačči zmireḍ ad qqaren-as temɛawan, qqaren-as tameɣra ur tt-yerri ḥedd weḥd-s, aẓeṭṭa-agi daɣen ur t-igi ḥedd weḥd-s, xas ad tafgeḍ. Xas ur ẓriɣ ara amek tɛubbjeḍ, ur ẓriɣ ara amek, kama ur zmireḍ ad tgeḍ weḥd-k. Yiwet ad teṭṭef tasegrut si lǧiha-ya, tayeḍ ad teṭṭef tasegrut si lǧiha-ya. Yiwet tin yessnen daɣen ad teṭṭef, qqaren-as lxiḍ-nni yewwen n ṛṛuḥ, n ṛṛuḥ, lxiḍ n ṛṛuḥ. Ad s-tgeḍ iman yiwet tɛekkazt ukessawen-inna, tayeḍ lǧiha-agi n wadda, ad ternuḍ sin iɣunam ukessawen, sin dagi daɣen-nni, yiwen n usnelti, yiwen, ma tesriḍ akka ma tẓadeḍ, ad tessiriḍ, ad tgeḍ lxiḍ, ad tṣubbeḍ daɣen, ad tezdeḍ daɣen i wayeḍ lxiḍ daɣen, ad tezdeḍ. Ih, ad tesnelteḍ tizd-nni, ad tesnelteḍ. Hata. Voilà, tura syenna, tettweḍ akkinna bac ad Ah, la, tagi qqaren-as timwerreqt. Ih, ad tt-id-tawiḍ iman akka, akka, ad tt-tnuḍ imiren. Hata. Hata, netta tesqerdec akken i tt-ittmuddu, akka txeddem akka. Mbeɛd, syin akkinna, ad nɛeddi tmeṭṭut-inna lɛali. Donc, mi txedmeḍ akka, ad tettmuṭṭi. Après, ad tenɣem, ad tenɣem, zik ad après, ad teɣmeḍ. Ad teɣmeḍ azegzaw, azeggaɣ, aberkan, ur tṣifiḍ. Abernus iban, yeɛni iban, win ad tneqqiḍ akk d acebḥan weḥd-s. Ubernus. Ubernus d tazurant. Win icebḥen i ubernus, win icebḥen i ubernus. Win ixuṣṣen i weɛdaw. Taḍuṭ tazeggaɣt i weɛdaw. Nekk i yesɛan ayen d azeggaɣ, lkul tezgaṛ i ubernus. Ad iffeɣ d acebḥan. Kan ini-aneɣ-d isem-im. Slam-nwen, merḥba yes-wen, ay Lezzayer, meɣra-agi n uzemmur. Nekk isem-iw Cabḥa. D wagi i nxeddem. Sɛiɣ la commande, znuzuɣ lɛejḥun. Wagi wagnac. Ɛla ḥsab lweqt. Ma sɛiɣ lweqt, ttɛeṭṭileɣ ara. Ma yili ulac lweqt, akka ad d-awiɣ 15 n yum, 20 yum. Ma yili sɛiɣ lweqt, akka ssmana kfuɣ. Wagi deg uzɣal. Akka, lqayma akk di ccetwa ɣer uzɣal nger-iten. Akka. Afḍik lhan. Zik ula d ustu-agi atan. Ustu-agi zik mačči d ustu i xeddmen. Wagi ad tgeḍ d aqiqan qbel. Ad tɣeẓreḍ. Wagi d aqiqan. Après ad s-txedmeḍ akka. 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 Ad iɣzel. Akka ad yuɣal d lxiḍ, akka, d lxiḍ. Après imir-nni ad tgeḍ takurt, ad tt-id-tekkseḍ seg wagi, ad tgeḍ takurt. Ad tgeḍ tayen ciṭṭaḥ n waman. Ad txedmeḍ akka, ad tɣeẓreḍ. Ma d lɛali, kkes ɣer-s. Ad txedmeḍ d wa. Wagi zik ur d-nettaɣ ara wagi. Wa, d wagi daɣen ustu-agi. Arma d tiseggra-nni, ur as-ggarent akken. Kullec d wa atan. Ama k-qqar d iqerdunen-agi, skwar tilawin, ama d isura. Zik d wagi ad tɣeẓreḍ akkagi. Wagi d afeggag. Tina d tirigliwin. Tagi d taɛekkazt yettaṭṭafen tasegruyt-nni uksawen. Wagi d iɣunam yettaṭṭafen rruḥ. Ṣafi, ma iruḥ-ak rruḥ-agi n dagi, déjà tettekleḍ ɣef wagi, yeṭṭef-ak-d rruḥ. Ukan ak-iruḥ ad tt-id-terreḍ sya. Ma tẓadeḍ, ṣafi, lwes ma nfet, ɛeddan-d warrac, neɣ sruḥen-ak akka wagi, ad tt-id-terreḍ sya. Hata. Ad ternuḍ tayeḍ ukessar daɣen, taɛekkazt ukessar. Hata. Dagi daɣen qqaren-as tisegra. D ayen ad isem-is, mačči tin, mačči d tajebbaḍt, dagi d tajebbaḍt. Dagi d ayen ad isem-is. Dagi xeddmen, dagi qqaren-as tisukal. Tisukal. Zik-nni daɣen tisukal. Mačči d amesmar-agi d uzzal-nneɣ. Zeɛma zlun medden lɛib. Iɣsan-nni nejmeɛ-iten, nxeddem-iten d tisukal. Zik ṣḥab n zik. Wallah lɛaḍim ar akka. Zik ṣḥab n zik, ulac akk acu d-ttaɣen, ulac. Ulac deg uxxam i yella. Akka. Agames-nni jemɛen-t, ma thelkeḍ tiwermi, xedmen-as ad teḥlu. Wallah lɛaḍim ar akka. Tayaziḍt i isem-is. Hata. Tayaziḍt. Wagi, aseṭṭa-agi leɛbeɣ-t akk seg wasmi sɛiɣ 16 n sna neɣ 14 n sna. Deg-s i d-kkreɣ. Ufiɣ-d yemma teẓẓad akka, ufiɣ-d txeddem talaɣt. Tella dɣa di tmeɣra-agi, zik nettat akk i d-ifetḥen tameɣra-agi i uzemmur. Tura tewweḍ leɛfu Ṛebbi. Attan uksawen-nni la photo-nnes. Attan uksawen-nni ttsersen. Ṣaḥa. Aslama a mmi ɛziz, merḥba yes-k. Tagi d ticirt. Ticirt n nneɛma. Irden timẓin, neẓẓad-iten. Nfettel-it-id d seksu, ntteg-it-id d aɣrum amek. Wagi. Tagi d ticirt. Zik ama ẓẓant-tt-id temɣarin, d amek ara imensi, mačči am tura. Ama d timẓin, ama d irden, ad d-ters si lexla, ad d-tewt aɣrum, ad d-ters i seksu, ama yerna di lkanun. Mačči am tura, han llan ifuṛniyen. Ata a mmi tagi d ticirt, ha-tt-a, ma la k-d-teẓḍa akken i d-teṭṭfeḍ, ata, ata. Ata a mmi ɛziz. Ih, xaṭi, ata a mmi ɛziz. Aql-i di tizi qqimeɣ, di tizi qqimeɣ. Ay usemmiḍ d wefruri. Lmakla-iw d afelluḍ, ayen d afelluḍ. Lexrif werɛad i d-yewwi. A win muxafen leryaḥ, muxafen leryaḥ, yeqqim ad irǧu Rebbi. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen ar dagi ar Ayt Zɛim, ar tmurt-nneɣ, ar Lemɛatqa. Nekkini Meḥṭuṭ Werdiya, sigi si Lemɛatqa. Aql-aɣ ɛeslama-nwen, ad wen-d-ɛawdeɣ tis snat. Mi d-tusam ar dagi ɣur-neɣ, aɛṭaken ṣṣaḥa, terzam-d fell-aneɣ. Ahan tusam-d ad twalim acu d-nxeddem. Nxeddem-d akk akka lḥaǧa, wagi nxeddem-it-id d abiju. Wagi kif kif d abiju. Nxeddem-d lmeṣabiḥ, tibuqalin, ifaraḥen, lmeqliwat, leǧfun, tiqlalin n zzit, tibaqyin, tikufatin, kul lxir yella, tibuqalin, ifellaḥen, tigdurin, kul lxir yella. Win ibɣan ad d-yas ɣur-neɣ, aql-aneɣ deg It Zɛim. Ajdid yella, aqdim yella. Neḥwaǧ kan ad d-asen ɣur-neɣ lɣaci, ad nwali, ad walin, ad walin acu ǧǧan lejdud-nneɣ. Ncallah, tajaddit-nneɣ ur tettruḥu ara. Ncallah nekkni ad nɣab, ad d-ilin win warrac neɣ tullas ay iḥarben ɣef tjaddit-nneɣ, axaṭer attan tkumaṣ tettruḥu. Ncallah ad d-tuɣal akken tella. Nettmenni di Rebbi, ad d-yehdu Rebbi warrac ama d tullas. Tagi nxeddem akka d agerruj, mačči d ayen yeɛni ixuṣṣen. Ma teṭṭfeḍ di tjaddit-nneɣ d agerruj, ur nettsetḥi ara s-yes, nečča aɣrum, nekka-d timura, xas akka tesɛa ki ciṭaḥ leɛtab, ameɛna tessefraḥ-aneɣ. Yeččur lǧib-nneɣ, neffeɣ, nwala ddunit, xir n wigah iɣran. Aql-i ur ɣriɣ ara, ameɛna, ḥemdullah, ulac anda ur d-kkiɣ ara, ulac tamurt ur kcimeɣ ara. Wwiɣ-d rrezq-iw, ṛebbaɣ-d arraw-iw akked urgaz-iw, unzeɣ-as i Rebbi, nettmenni di Rebbi ad n-yawi nnif, lqum-agi d-yeggran akkagi, ad n-id-yawi nnif, ad asen-nini, ad sen-nesseḥfeḍ, ur ttuggaden ara. Ṣaḥitu, aɛṭikum ṣṣaḥa, slim ɣef Lemɛatqa-nneɣ ameẓyan ameqqran, slim ɣef Friḥa ameẓyan ameqqran, slim ɣef arraw-iw yellan di lɣerba, anda ma llan, slim ɣef Baḥan-agi atan dagi ɣur-i, slim akk ɣef arraw-inu ɛzizen anda ma llan. Anɛam? Aɛṭik ṣṣeḥḥa, atan yezwar-iyi-d. D aqrur lɛali, iḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-t d mmi. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kunwi. Ṣaḥitu a tarwa ɛzizen. Mselxir fell-awen, ɛeslama-nwen ar tmurt n Lemɛatqa. Nekkini xeddmeɣ ṭṭɛam-agi-ni. D ayen ḥefḍeɣ ɣer setti akked yemma. Akka. Siwlen-iyi-d ar dagi, rziɣ-d ar ɣur-sen. Nnan-iyi-d arwaḥ, aruḥ-d. Xeddmeɣ s ufus-iw i t-xeddmeɣ. S ufus-iw i t-fetleɣ, ama d wa, ama d wa. Xeddmeɣ même ṭṭɛam ubelluḍ. Kul ṭṭɛam xeddmeɣ, kul ṣṣifa xeddmeɣ, xeddmeɣ taberkukest, xeddmeɣ ṭṭɛam-agi n yirden, xeddmeɣ ṭṭɛam ujilban. Kul lḥaǧa s lmeɛna-s, surtout xeddmeɣ-t akk akka. Sɛiɣ clients, snuzuɣ-ten, xeddmeɣ lfuruḥ, tiberkukest lfuruḥ, snuzuɣ-tt i win yesɛan lferḥ, xeddmeɣ daɣen ṭṭɛam i tmeɣriwin daɣen, i win yesɛan timeɣriwin irkelli, même temps xeddmeɣ daɣen, xeddmeɣ lxedma n ddewla. Xeddmeɣ, ala, lḥemdullah, sɛiɣ ikelyanen, xeddmeɣ, ad ffreɣ sya, ad d-yaf bab-is syagi. Nekkini Madame Djouaher. Madame Djouaher, nom de jeune fille Kalem. La famille Kalem. Ad sellmeɣ akk ɣef la famille Kalem, ama zid ad d-rnuɣ la famille daɣen Djouaher. Ad sellmeɣ ɣef yemma taɛzizt, ḥemmleɣ aṭas, ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ad s-d-yawi Rebbi ccfa daɣen i weltma, yefka-d akk ccfa i yimuḍan. Yakk ɣef taddart-iw, tmurt n wergaz, wergaz-iw d warraw-iw. Les collègues-inu irkelli akked xeddmeɣ. Akked ad ssiwḍeɣ sslam i directeur-inu akked Monsieur Geddac. Nekkini isem-iw Ɛǧaz Lyas. N Petrona. Nekkini xeddmeɣ c'est un ancien, xeddmeɣ les bijoux kabyles. Akken? Acu tura winna txeddmeḍ akken? Ẓẓadeɣ les bracelets n JSK, ẓẓadeɣ les bracelets s liɛṭer s yismawen-nwen. Sefraḥeɣ arrac, igerdan. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar dagi ɣur-neɣ. Donc, aql-iken akken teẓram, ass-agi iḍelli, s wudem unṣib, i d-tella tulya n teẓrigt tis 11 n tmeɣra n tzemmurt, i d-thegga tidukkla tadelsant tigejdit n At Zɛim, i teẓrigt tis 11. Neɣ d tin i yebdan iḍelli si 23 deg waggur-agi deg nella, ar wass n ssebt 26 deg waggur deg nella, i teɣzi n rebɛa n wussan, anda i d-yella wahil meqqren i d-yettuheggan. Tebda s tulya tunṣibt anda yella uselway n Useqqamu Aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu d uselway n Useqqamu Aɣerfan n tɣiwant n Mɛatqa, tinmehliwin akk n lwilaya n Tizi Uzzu, ama n tmerrit, ama n waddal d ilmeẓyen, i d-yerzan ɣer ɣur-neɣ, u kkan yid-neɣ. Di tfaska-agi tis 11, anda i kkan yid-neɣ azal n 105 imzikniyen si 18 n lwilayat n tmurt-nneɣ, ama si Qsenṭina, ama si Tlemsan, ama si Wehran, ama si Sṭif, si Bgayet, si Tubiret, si Bumerdas, si Lezzayer Tamaneɣt, si Lemdeyya, si Beskra, si Tuggurt, si Ɣerdaya, ukad akka ikli usan-d, i wakken ad kkin yid-neɣ, i wakken ad yili umbaddal n tektiwin, d ambaddal n tmuɣliwin, ama d ifellaḥen, ama d iḥirafiyen, i wakken ad snernin tamussni-nsen ɣer zdat. Deg useggas-agi daɣen-nni, yella-d, kkan yid-neɣ tinmehliwin, ama d l'ANGEM, ama d l'ANSEJ, ama la CEREMA. Dɣa iḍelli d-wwin yiwen usarag amek ad d-yili uḍman ama d tizemrin, ama d ifellaḥen. Yella-d daɣen akit usarag i d-yefka ass-agi Mass Ṭaher Maẓan, netta d yiwen umussnaw deg uḥric-agi n tzemmurt neɣ l'agronomie i d-yusan si lwilaya n Bgayet, amek i d-yefka asarag-ines, amek yeɛni ad nseḥbiber ɣef tzemmurt, amek ad d-nsuffeɣ lɣella ifazen, i wakken ad tt-nessaweḍ ad tt-nsuffeɣ ɣer tmura lberrani, u d tin ahat ay yesnernin di tdamsa n temnaḍt n Leqbayel neɣ di tdamsa n tmurt-nneɣ s umata. Am akken daɣen akit, ama d arbaɛ akken i d-yusan neɣ atmaten-nneɣ si tmehliwin, ama d l'ANGEM, l'ANSEJ, nihni, wellhen ilemẓiyen akkin-a, i wakken ad xelqen tikebbaniyin timecṭaḥ, ad ten-isaɛden, wa yeddun yid-sen, i wakken-nni, ahat, ad xelqen imukan n uxeddim, i wakken ad sseftin ama akter deg uḥric-agi n uzemmur. Akken i teẓram, tazemmurt d yiwen useklu i yesɛan aṭas n wazal i tmurt n Leqbayel, tettwassen s yis tmurt n Leqbayel, tamnaḍt n Yilel Agrakal d temnaḍt n Tefriqt Ugafa s umata, d yiwen useklu i swayes i tettwassen. Donc, ass-agi-nni, nekkni ma yella, yella-d leqdic-agi, nniɣ-d, i d-thegga tidukkla tadelsant tigejdit i rebɛa wussan, wagi d aseḥbiber, d tajmilt ay yuɣalen i tzemmurt, i yesɛan aṭas n wassaɣen gar uqbayli d tzemmurt. Axaṭer tazemmurt, amek i k-d-nniɣ, d nettat i d tadamsa tamezwarut n temnaḍt n Leqbayel, imezwura akk cudden ɣer tzemmurt, ar ɣur-s i wi cudden leɛwayed-nneɣ, ar ɣur-s i wi cudden wansayen-nneɣ, ar ɣur-s i wi cudd ma d tagmat-nneɣ, axaṭer di tzemmurt tettili-d twizi deg unejmaɛ-ines, di tzemmurt yettili-d ucewwiq, Ama d argaz ma icerrew azemmur, ama d tameṭṭut ma leqqḍent azemmur, s icewwiqen, s lferḥ, s leɣna, yettruḥun ar yigran neɣ ar lexlawi-nsen, i wakken ad jemɛen lɣella-nsen. Ɣef wayagi i k-d-nniɣ, tazemmurt d azamul n tezmert, di tmaziɣt, awal n tezmert ikka-d si tzemmurt. Di tmaziɣt, tazemmurt d azamul n tafat. Tazemmurt, ula di ddin yebder-itt-id Ṛebbi subḥanahu ula deg wawal-is, axaṭer tamurt anda ad tili tzemmurt, neɣ ad yili zzit d tazzart, tin ɣur d Ṛebbi subḥanahu iḍmen-itt dakken tamurt ur tettlaẓ ara. Donc, ɣef wayagi i k-d-nniɣ, nekni s iɛeggalen n tiddukla tadelsant Tigejdit n At Zɛim, deg useggas n 2009, i tikkelt tamezwarut, anda i tt-negzem di ṛṛay, ad d-yili usfuggel n tmeɣra tamezwarut, d tiririwt n tejmilt i yiwen n useklu i yesɛan aṭas, nezmer ad d-nini, d leqrun, tesɛa amezruy akked temnaḍt n Leqbayel, d leqrun n wassaɣen n tayri, n leḥmala gar tzemmurt d uqbayli. Aqbayli iḥemmel tazemmurt-is, nekkni yewwi-d fell-aɣ ass-agi, i wakken ad nesseḥbiber fell-as, i wakken ad nesnerni lɣella-nneɣ akter ar zdat. D ayagi i d-yewwin fell-aneɣ, xaṭer tazemmurt leɛwam-agi ineggura, ad tettwalam yettili-d ubeddel ama deg ugama, neɣ di twennaḍt. Tettwalam daɣen akit aṭas iḥujaǧ n tmes, aṭas n twaɣiwin i d-iḍerrun deg unebdu. Ɣef wayagi nekkni aseggas-agi nniɣ-d, yella-d uneɛruḍ n la CRMA, anda i d-fkan yiwen usarag, wellhen, ssakin, ddan d ifellaḥen akkinna, ssawlen-asen, gan-asen tiɣri i wakken ad d-ruḥen, ad ḍemnen azemmur-nsen, u ad ḍemnen iman-nsen, akken i teẓram yal aseggas, deg unebdu, d tiwaɣiwin i d-iḍerrun i tzemmurin, deg lawan n ucraw uzemmur di ccetwa, aṭas i d-iɣlin si tzemmurin, ttawḍen anda yettili-d lexṣara di lerwaḥ-nsen, ama aṭas i yettruẓen, ttblisin, nwala yeɛni sbiṭar asdawan n Tizi Uzzu, di lawan n uzemmur acḥal i ttawin ar dinna, widak ifellaḥen-agi, ass-agi ilaq ad ḍemnen iman-nsen. Xaṭer aṭas i neẓra, ad tafeḍ yesɛan tikeryas, akken ruḥ ad tessuriɣ takeṛṛust, lameɛna tazemmurt ur tt-id-tessuri ara. Ayɣer ala? Akken tessuriḍ takeṛṛust, ad tessuriḍ axxam-ik, ad tessuriḍ tazemmurt-inek, axaṭer afellaḥ ass-agi, ma yella ahat yerɣa-yas uzemmur-ines, l'assurance neɣ la CRMA ad tḍemn-it, am akken i d-nnan watmaten-nneɣ, ad as-d-rrumbursin, i wakken ur ifeččel ara, ad as-d-fken tadrimt, swayes iɛawed ad iqleɛ si tazwara, amek ara yexdem azemmur-nni, ad t-ileqqem, ad t-id-yerr am akken yella am zik. D ayagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Ad cekkreɣ aṭas kunwi d-yusan ɣer ɣur-neɣ, i wakken ad tḥeḍrem i tmeɣra-agi n tzemmurt. Ad cekkreɣ aṭas akk imezdaɣ n taddart n At Zɛim, meẓẓi meqqer, i d-ibedden yid-neɣ, i wakken s lḥeqq ad nheggi leqdic yecban wagi. Xaṭer mačči yiwen neɣ sin kan, neɣ d iɛeggalen kan n tiddukla tadelsant Tigejdit i d-iheggan leqdic-agi. Aṭas i yellan yid-neɣ, aṭas i d-ibedden yid-neɣ, yal yiwen s yisem-is, yal yiwen s umkan-is. Ar taggara, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant.